Já, mér þætti vænt ef mér tækist að opna augu einhverja fyrir sko mikilvægi þess að tengjast náttúrunni og ekki bara með því að fara í göngutúr upp í Heiðmörk, með Heiðmörk kannski á sumrin einstök sinnum. Ég heldur sko að leyfa náttúruna eins og að sko eignast eins og pláss innra með manni. Það er einhvern veginn, þetta er eins og eitthvað annað stig. En ég hef stundum hugsað það að ef að fólk tengdist náttúrunni sterkum böndum, þá væri kannski alveg óþarfi, sko, það þyrfti ekkert vera að berjast fyrir þessari náttúruvernd, því að hún bara kæma sjálfu sér, sko. Þetta eru óendanlega margar leiðir í listinni og það er þetta sko hverju maður fylgir, hverju sinni. Að fara allar þessar leiðir okkar öræfin í gamla daga. Þetta voru alltaf ægilegar pælingar og spekúlasjónir hvaða leiðir maður ætti að fara hverju sinni og þá var ég alltaf svo upptekin af því að fara einhverja leiðir þar sem ég næði mér í einhverja stímulasjón, einhverja hvatningu fyrir myndlistina. Já, við tökum náttúrulega þessa. Við tökum þessa, en þessi fer líka, þessi. Jú, þessi. Nú tökum þessar svona, þessi þarf að fara niður, tökum bara næst stærstu. Já. Sko, það er náttúrulega fyrsta að vinna með sýningarstjóra sem maður næri einhverju sambandi við. Og ég var svo lánsöm að Sunna Ástþórsdóttir er sýningarstjóri þessar sýningar. Það kom strax í ljós að við erum með svona svona harmonerar mjög vel okkar sýn og við ákvaðum strax að hafa þetta svona svolítið gott rými inn í salnum, svona flæði og vera meira bara með eins og svona brot úr mínum ferli og þannig að fólk bara gæti eins og svona ráfað salinn og upplifað svona, fengið ólíkar mismunandi upplifanir hér og þar. Já, ég er alveg upp á heimili þar sem var mikill áhugi á myndlist og við fórum á allar myndlistsýningar sem settur voru upp í Reykjavík og mikið svona rætt myndlist og systur mínar, 2, fóru strax í myndlist en ég fór í hjúkrun og fannst það svona gott af því mér langaði svo að ferðast. Svona fannst mér eins og það væri praktist og gott að læra hjúkrun og fá alltaf vinnu allstaðar. En þegar ég var 27 ára þá fór ég til Suður-Frakklands í nám í myndlist og var þar í 2 ár. Það voru árin 77, 8 og 9. Þegar ég var komin í þessa myndlist og komin á kaf í hann, þá fann ég þessa sterku tilfinningu að þetta var mitt. Þarna var ég á heimavelli. Mér fannst ég læra mikið, mjög mikil áhersla lögð á teikningu sem bara reyndist mér vel þrátt fyrir það að konseptið hafði ekki verið komið til Suður-Frakklands. Það voru allir málsmetandi listamenn voru sko í Hollandi að læra konsertlist á þessum tíma. Sko, það væri í rauninni bara gott að sko fá þetta bara svona hérna. Í Frakklandi, þá var maður náttúrulega svolítið að mála. Það voru einhverja voða reglur í samband við að mála og mann fannst það leiðinlegt. Svo eftir ég kom heim fór alveg á kaf í það að vinna klippimyndir og ég eiginlega held eftir á að hyggja að þetta hefði verið, ég var bara eins og með sjálfa mig í kúrs í komposisjón. Raða saman litum og þessa myndbygging og eitthvað og ég vann mjög mikið í þessu. Og fyrsta sýningin mín á Kjarvalsstöðum fyrir nákvæmlega
40 árum. Það voru eingöngu klippimyndir og svona komposisjónir. En eftir það, þá fór ég að mála bara stór málverk. Bara svona til að ögra mér, sko. Hvert einasta málverk er eitthvað svona, er bara svona ferli sem maður fer inn í og svona málverkin verða svolítið vinir mann, sko. Ég get sagt að verkin mín bara yfirleitt, þau byggja á einhverjum hughrifum. Ég vinn aldrei neitt skipulega, ég aldrei neitt, nú ætla ég að vinna þessa seríu eða ég hugsa þetta ekki þannig. Það er eitthvað sem hrífur mig og bara sækir á mig, yfirleitt er það út í náttúrunni og þá bara verð ég einhvern veginn að afgreiða það, sko. En einhvern veginn var ég með upptekin af því á tímabili að lesa þessi form sem veðrið skilur eftir og hvað þau eru síbreytileg eftir hvaðan vindurinn blæs. Ég nota þætti úr náttúrunni sem táknmynd fyrir tilfinningalíf mannsins. Ég get til dæmis sagt að einu sinni vorum við bara í bíltúr og ég sá einhverja svona útvindu, þá komið sólin var að setjast og eldrauður himinn og ég sé bara svona eina langa svona eitt snjóform svona í hlíð og við bara brennum fram á, ég bara sé það svona út undan mér. Og ég var í mörg ár að vinna úr þessu, sko. Og þannig að þetta getur bara verið svona. Og svo er ég ofta að hugsa á ég að gera þessu skil eftir að ég fór að vinna með vídeó og í svona fleiri miðla. Þá var maður oft svolítið lengi að finna út, sko, í hvaða miðil myndi þetta koma best út. Hvernig get ég tjáð þessa tilfinningu eða þessi hughrif, sko, af því ég var svo upptekin alltaf af, sko, hreyfingunni í náttúrunni. Allir þessar hreyfingu sem mér fannst maður aldrei ná að höndla. Þó maður væri að reyna það í málverkinu, þá fór maður að horfa allt öðruvísi á náttúruna. Á 11. öld var uppi nunna, Hildegard von Bingen. Það er svo fallegt í þessum kenningum hennar eða sýn hennar til tilverunar og umhverfisins og náttúrunnar að þessi vissa hennar það að allt sé lifandi og allt sé, við getum tengt okkur og lesið í náttúruna. Þegar ég hugsa oft til Hildegard í gegnum tíðina, sko, eins og ég náttúrulega fer landið og að lesa í þessi snjóform og þessa breytingu á náttúrunni. Ég alltaf að reyna að kortleggja þessar breytingar. Ég hef gert nokkur verk sem að væri hægt að kalla svona umhverfisverk og meðal annars var eitt verk sem hét Ljóðavirkjun eða Power and Poems kallaði ég það. Það var í Laxárvirkjun og þar var ég að benda á bæði mikilvægi þess að fá nota ofankomuna, sem sagt vatnið til að búa til orku. En hins vegar var ég með ljóð sem að benti á mikilvægi þess að ganga vel jörðina. Og svo ég gerði eitt verk í Kína sem ég kallaði Múrinn.
það var svona sem að ennþá stendur sem skútilistaverk. Svo eitt í Hallónsstaðaskógi sem ég kallaði málverk álverk og það var í tengslum við Kárahnjúkavirkjunina. Það var svona ádeiluverk gagnvart þeirri virkjun og eitt verk sem ég kallaði vatn og ég verð nú einmitt með á sýningunni núna á Kjarvalsstöðum og það nú bara þetta mikilvægi þess að við farum að snúa við blaðinu og hætta að vera alltaf að ganga svona á náttúruna reyna heldur að hlúa að henni. Þetta var sverki. Þetta hellinga sem að hlúa hljóðsporið. Já. Það geta... Eigum við að kveikja á því? Er þetta ekki það? Já, það kveikja á því. Ég held að myndlistamenn og að vísu bara listamenn yfir höfuð, þeir verði að efla með sér þetta innsæi og skilja hvað leitar á þá og fylgja því og vegna þess að þetta náttúrulega svona öll listræn svona sköpun, hún þessi blanda af undirmeðvitund og meðvitund, annars vegar einhver draumur og hins vegar einhver skýrleiki. En maður verður alltaf að leyfa sér að fara inn í þetta svolítið svona eins og djúp þar sem þú veist ekkert hvað þú ert að gera eða þú bara vinnur, ég segi nú ekki ómeðvitað, en næstum því þú bara leyfir einhverju verki að taka yfir og ég held að þetta sé mjög mikilvægt í starfi skapandi listamanna.